Nabonchauvin, Min's Kuki Zalengam live stream a konin, nikho pha le kangailut nau le kaja nau sang penpen kahin bol kit e. Tuni jong Pathen in damna phat pha eipeh nau teng live stream chomcha ana bol kit u hitin. Nei ngailut nau, nei khoto nau, nei support nau jal a tuni chan a hi video hung kisem jing thei ahi ti hi nam mite ho chunga, nam mite ho jouse chunga, eingailu viewers ho, subscriber ho jouse nachung cheh uva kipa thu avel vel in kahin phong e. Thank you, thank you very, very much for your supporting me. Imacha kahi poi na, guys. Ahivanga chu nangho support na jal le, nangho ngailut na jal a 2K chu hung val tauvin, kakipah lheh jengin. Koi nom khat in la asem mai le, jan mang diang kana mat phah lou kati khat na. Mi a dinga vang chu kipan titin lai, ahivanga chu kei a dinga vang chu. Tuna hi kaloinu toh live kahin bol khom ding ahin. Hung kihei tang khat. Tuna hi aman topic ahin podoh ding ahin, hichea chu hung kihoulim diu ahin, guys. Nalim kimu lou chu. Nom thei, nang lim kimu lou chu. Hi, Dio, hi, Dio. Hi. Sipun bol ta. Hi. Tunia hi, katanu atah pen toh live stream. Okay, guys, hung lut thei thei, hung lut in lang. Ga kihoulim khom u hitin. Doh nom nom nin doh thei u ahi. Tuna fishing vadung che ding kati le van nom thim kit hin na. Jo lo kong ju pai pai kit ve ta. Ahivang kaloinu in phal lou. Chomkhat kaga dalha le lunghel kei na. Tulai changvot lai tah goju jong chu. Apui lheh e. Weather suh lou chu mi jouse. Alung ok kai hen. Di chu, di chu. Sei di chu. Lou kilho lou vang a lou lhon ti ho kha kel le ka lungset ji chu. Dip cha ana matha na. Chu, chu. Phalbi hung nai til til in. Na. Weather vet le lung jen jen jen. Ati lo. Alhang jong kichoi sil sel pan tan. Christmas hung nai toh kilhon in. Chavang ahung lhun toh kilhon in. Sopi le nao, nu le pa, pi le pu, loi le pai, ngaicheng, chule leiset kol ning liam ka nam mite, ka ngailut ka nam mite ho jouse. Ka le tu jeh in, masang bang in Christmas jong nom in imang thei tapouvin. Chu a gel le chu, kona chu um thou ve. Ahivangin Pathen in damna eipeuvin. Christmas iman kum u, nomtah iman kum u chu na. Chi kum tailou a chu adang a nomtah kiman ka lou, gal hung kipai pai, hung kipai pai. Gal hung, gal hung um pai pai. Abana inang kikop hung pai pai na. Nang ina nom le, kei khulanga phing phing ka ti le. Nom e, nom e na. Sanai lungmong tah a kium kha nai le. Chi bu chu hin khu, guys. Hello. Welcome. Welcome to Min's Kuki Zalengam channel. Chilai lim hi nom chu thingphung. Thank you. Thank you for watching my live stream. Julia. How are you? How are you, bro? Tuni hi lou kon te dia phalak na. Kon lou dia phalak. Lang hung thim ye mi kita. Lang thim, lang kai thim, lang kai thim. Lai ta, lai ta sa. Sa sa. Asa, asa jong chu ha sa. Asu til til ta lang. Tuni Songpi lam kalang chi ding ham kiti. Bon an ang kit nin ka chi thei kit ta po. Sat dang um in. Chi thei lou hitan. Kho poi. Dam vai le. Lamka chu kipha jing tho di hin na. Chu kin khat na chi ding kiti jeh a chu. With this, with my baby. Nampi ngailutna jal a, tuni khu hi in a shutdown kibol de. Kon tho ta kinit di hin. Chi masa. Nampi galsat ho. Ngailut nau le ja nau. Sang pen pen pi vin. Nama dinga thisan na phal nau. Na hinkho na phal nau ho hi. Na dalhah na nam mite hovin. Ka hin sumil pouvin. Chungmang Pathen in jong. Khatvei le i lungtum u hi, hin molsopi tei diu kinem cheh u hitin. Lungleng pou hitin, che masa nampi lun lai cheng, tua le nampi ngailut nam sepai ho cheng. Nom nau mun cheh a, Pathen in na veng jing u hen lang. Pathen in na ching jing u hen lang. Hi, bro. Thank you for watching. Nampiu khankho le nampiu dinmun hi geltoh chet le chapang cha kihi vangin na lungchang hin potna na sang tah tah nei jin ahivangin imacha kisei thei ji pon. Ajeh chu ei sanga ching le them, tua la bol thei, asei thei, asa thei mihem tamtah i um uvin. Chu ajeh hin ei imacha helou ho ding hin sei ding bol ding um pon. Sei thei pen, bol thei pen chu hat lang hang uvin, kilungkhat ute ti kal le sei ding kinei lou e. Nam mite ho, ipi chu hile. Insunga, aji acha ngai tah tah, insung mi ngai tah tah, loi pai ngai tah tah, dalha a. Gamnoi thingnoi a, hinkho mang ho. Ngailut tah. Nam sepai ho, keiho jouse. Nabonchauvin. Tompan un lang, nangho tompan jal in tuchan in gam le goi jong bit in aumin, achung cheh uva kipa thu kaseiyin, avel vel in jana, ngailutna jana, salam, salute kahin bol jing e. Min's Kuki Zalengam vlog a konin jong, ngailutna sang pen pen in, salam hung kibol jingin, taona in hung kikop jing uve, ti sumil hih uvin lang. Chutah le, gal atol jeh a, insung mi kikim talouva, hinkho mang ho, nu le pa, pi le pu, u le nao cheng, lungleng louvin, tompan jing un lang, khatvei le, thisan lon nau, ilunggenthei nau, ihahsat nau, ipohnat nau ho hi, nampi zalenna colony ahung so ni teng chule, nampi ponlap ikhaisang nikho teng u chule, lung leuva kipa thu isei diu, amaho jal a, amaho loupina iphondoh diu hi. Khatvei le amaho thisan thu jong, inlah nau nikho hung um tei inte ti hi kinep nau hi. Hichu nalungleng pou hitin, leiset konin lem ka nam mite ho jouse. Tun kaloi nu phat hin teng kate. Hello, bro, how are you? Lunggel sei tang. Tuni nikho chu angoi jing jen e. Ajeh chu ipi tadem tile, mi gimnei tah a hung kiti le na. Nikho jong hi ipi ti ham, khat na ho kihe ji chu. Di che. I ngaito chetna le athi ho, i ngaito le, a sung te ding ngaito le na. Lungset um ba chu. Ti le. Ti mama, ti mama. Chutah le nu nao chapang numei chapang jong media lah hin ahithei le ngol penpen pou hitin, adeh in numei chapang ho kichih thei utin. Chulai media vang a mot mot anga mot hon thei hipon. Views holna le subscriber holna a nampi min pha a nampi hi joh le le ding ngaito pou hitin, hichu nu nao chapang numei chapang a kichih thei un lang. Tah tah kaseipi nahi ve. Jan lhah nge lang chu. Kam khat hung eu chou chou hia. Chu chu vel bol lou. Thu hi media mai mai thu hi sei ding ting le. Te kei cha. Apan apan a chaina chan gei. E tu chan a khu tu chan a. Sei thei hi nai. Tuvang sei jong lang khonung le boina macham tapon te ti phat le. Kipat doh a sei thei hi. Asei ding lamkai milen milal tampi nei uvin. Nam sunga lamkai milen milal tampi nei uvin. Nang le kei kikumna le si ki um pon. Nang le kei i bol thei pen chu apha e, taona, taona in kahin kop jing uve ti ka va hi sei ding ma nei poi. Numei chapang nang le kei media lah a ti nam thu sei le ding. Kuki nampi kiti hi kichih nei pon. Hijeh chun ching thei un lang. Subscriber holna mai mai le viewers holna mai mai, comment tam ding dei mai mai jin media lah a numei chapang in thu mo sei sei lou ding. Eiho te hi, dan tah khat chu group khat i ga phit le, min them khat an dop lut le, adih ha adih lou ham lou. Group khat na dop son kit u le. La group khat na pan adih ham dih lou ham kholum talou. Dop son kit u le na. Son son a hung chi chi ji. Hiche phat le chan a phaning khat na sing su i. Ya hi. Group khat na thil khat i dop lut ding ting jong le ching thei u tin. Hiche ka dop lut hi aum ham, aum lou ham. Aum sa ham, aum sa lou ham ti jong hi khol jep ngai u tin na. Hichu hin. Tuni nikhon jong, tuni date ijat tam? Tuni nikhon date 5. Alha 10, 2025. Wednesday. Eiho dinga jong lunghem nikho hin, lungjin nikho. Ka le mao nikho hin. Ja-um tah nam sepai ho. Tuni nangho ana che masa ta jong leu chun, na nam mite, na dalhah na nam mite ho, nangho jana in, nangho ngailutna jal in, tekei chan kahin nitpi uve ti vetsahna tuni hi shutdown hung kibol hin. Hichun kipa um lheh in, kisei ngai lheh uvin. Maban in jong sanga hoi jol phoi jol kingailutna pun be chehna dingin khat le khat kah a kiseiset tona, kidem tona um louvin, Pathen mai be pumin lam jot u hitin, kalsong hitin, kalsong hiu hitin, Pathen dong pumin hinkho mang jing leu hen i nampiu hi Pathen in phatthei boh peh diu hi, Pathen in eihin lamkai tei diu hi ti hi kinepnau len pen khat chu hi. Hichun chilang chu chomkhat nung a phot u hitin. Tulai hi ken video macha suhsah jong kahin boldoh thei. thei tapon. Ajeh chu in a kium man lou jeh hin. Jan hi toh tuni hi in a kium nalai hin. Jan hi la go ju la. Sa la ngai thu ja hol la. Lungthim kicholna dim lou na. Ai ti jong le ni khu chu hiti hi. Khat le kei jong ka che ding, khat le nang na che ding mong hi. Hi video kisem thei talou tuni jong hi. Video khat sem ding kati la ka potdoh thei kit tapon na. Hi a chu kloi nu ten. Live ga bol te ta. Kahin hondoh hon hin. Dam cheh diu tahsan in, kloi nu mukho lou tampi um diu ya. Kloi nu hi ka chanu tah pen. Ka chanu tah pen jo hi, guys. Hung lut thei thei, hung lut un lang, go hung ji dei tan. Veranda thingphung mai ka to, he lei to la. Sak la. Lai kem chung ngen lo ma na. To le. Koi tabang subscribe bol nailou um a ahile, lungset tah in subscribe bol un lang. Like bol un lang. Share lou bol kit un lang. To le comment nal tah tah pe un lang. To le video ka semna comment nal tah tah hin pe ho, hin tilkhou jing ho chunga kipa thu kahin sei in. Nangho jal in ka kipah in. Pathen thangvah uvin. To le subscribe ei bolpeh nai le ho jouse jong, Min's Kuki Zalengam channel hi, vlog hi na mu uva na ja uva ahile, ngailutna nei tah in subscribe bol un lang. To le video hung kisem ho imu jing theina diuvin notification bell jong khu all in na koipeh kit un lang. Ki support to jing utin. Isei ma banga chu kei a tum hi pon. Hia chu ibon uva ahi jeh chun, hiche Min's Kuki Zalengam vlog kiti, Zalengam channel vlog kiti. Kei a tum in gel hih un lang, ka nam mite ho. Sei ma banga chu nang le kei jeh a khat in, mi khat mi ni beh in phatchomna anei theina ding hin. Ngailutna nei tah in, ngailut ban jal hin lhang chen lang khut kih louvin. Na hin meh toupeh jing diuvin jong kitem kit uve. Lai sa. Pung khat ho. Pung khat na. 1 hour song kibol de. Ni hat ban, ni jong kihat. Chu koma tu hi ka chanu len pen. A ta pen. Amin hin sei nai pung e, guys. Q&A bol ding hi ahung ging jep jep in na. Q&A hi ka bol nom be lou. Di thu jat jat nin doh diu hin. Thu jat jat nin doh diu. Hin khuchi so nin gel doh sa kit diu. Hi cha ka bol nom be lou. Ai pi jong le nin doh doh chu na. Question nan bol ho chu donbut di jeng. Loi nu han lang kei hi jong. Q&A bol in, in bol a diu tan. An nga jing mitin. Gangchal in 3K ga lhin sa utin na, 3K lhin ni reng jat pi kival loi te. Alut um ta ka nam mite ho. Na jaona group khat le ni bia share nei ni bol pin lang. Gu hung chu kit dei tai. Oi, no to video khat ni sim ni ka tin la gu hung chu kit gu na. Sim thei lou le ta. Akipot lou le video ang kimu sim thei lou. Like the ocean so. Ha phala video khat kan sem ding in. Muntina nam mite ho khankho ding gelna jal a, sun le jan a gamnoi thingnoi a duty pupi ho ding khat la kan sah ding na, song khat cover kan bol ding hin. Ana ngah jing un lang. Gam le nam boi jeh a insung mi aji acha ngai tahtah dalha, asopi aloi pai ngai tahtah dalha, toh le gollhang ho dinga adong mang ngai tahtah dalha, gamnoi thingnoi a hinkho genthei tah a mang a, thousi vaisi la hinkho genthei tah a mang. Lunggel diu ga ngaito pi le chu hahsa thou in. Achu video khat kan sem ding, la khat cover kan bol ding hin, kan oi lha ding hin na, chin hi jong lang, ana ngah un lang. Gam le nam boina jeh in kana che ta, ampi gol sat ding. Nampi sepai kahi. Gammang lah sahang lah hihen, phaitol phaipi lah hijongle, kahin geldoh jing ji nai ho bo. Pa henga neihin geldoh jingin. Thank you, bro. Welcome. Kipa um talo. Kalom, kalom e. Bole, bole. Bol chat. Ngang bol chat. Kipa um in. Min's Kuki Zalengam channel a nahung lut jeh in kipana sang penpen kahin phongin nachunga. Like, share nangin bolpeh in lang, bro. Najaona group khat le ni bia share nabolpeh in lang. Kei jong nanga hin bol ing kating. Kipa um e. Sei bang bang chun ngailutna jal in najaona group ma khat le ni beh share nei nabolpeh in lang. Ken jong ki support to jing uhitin. Ngailutna in kikan khom jing uhitin. Hin ngailu a, hin support jing ho, viewers ho le subscriber ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, kahin sei kit in, kasei chim thei tapon na kipa thu hi. Tale subscribe eibolpeh nailou ho jong ngailutna nei tah in hung lut cheh un lang, neihin jui cheh un lang, neihin dalha hih un lang, iche chena kilhon khom dildil u hitin. Subscribe neihin bolpeh cheh diuvin jong kitem kit uvin. Tulai hi ma kabol e, bro. Go ju thim se sua. Pot ding thase num. Vadung a khoisa na che tham kati chu na than men hung dam. Tuni kache lou ta. Go ju ji ana. Go ju hi la gunpi vadung a kho fishing vlog kabol kit ding kati a. Che thei lou te. Tulai ta kiche le nga hung tam a tam hi a. Nga gol, nga nan ti ho. Dia nga gol tam dei te tui hung neo ta. Tui lit lai a chu le nga nan ho na. Lin lou. Te KG 1, khat le ke ti ho hi kiman ji tho hi. Thank you, bro. Kipa um in hung lut jin. Welcome. Kahin bol in kahin limin. Apha e, apha e. Kei jong Lamka langa, Songpi Lamka phah ding kati le. Jan hi, alen um tah inam gollhang hovin eidalhahna chung uva, tuni amaho sal nit kibol jeh a hi kihung vah thei lou hi. Hijeh chun. Good, good, good. Khatvei le hung suh u. Vadung a che te. Ipi nabol ji tauvam? Ipi nana natoh ji nauvam o sopite ho? Hung nai lam he, bro. Bol chop be le bol chop be jeng na. Nampi a dinga bol thei thei ban bol chop chop di mai. Bol thei lou vang kahi pon na, bol thei thei vang chu bol chop thei hi, bro. Khuti le sum tampi na mu di ta chu na. Chin su phatah a thei ho hi ni khu tha tama tam chu. WhatsApp na mu ve bro nang ti. Bro, hung ka chang sal sa ti. Kan maya hindom, hindom pheo. Ready ka he. Ai, mama e, bro. Puna mong mong e. Tripura kipu, Tripura kipu na pui kiti na. Puna mong mong. Kipuna behseh. Ka kong na chu bro. Na kong na ta jong le. Khawan kai tho jeng bro. Khawan kai tho lang. Kei hung kai ho nange. Hi, welcome. Philip Kinin, welcome to my channel. Nikhat na 3K hoi mu jou le. Kal vam de om bro. Pha mong mong chu le. Kei jong nei pui tung a. Nikho tha ja nga nga cha jong le. Ave nei pui in lang. Na bol dan ave nei pui in lang. Ka nikho tha ja nga nga nei simpi le chun. As. No mong mong di he bro. Ba le mukbang, mukbang ga bol khom kit len na. Nom di da. Hinglip langa nom khan hai bro. Ngon na nom le. As, kipa sa na hin kou chu. Nang tah tah le ni thei nom lou de. Macha ka bol thei he bro. Bol thei jong ka nei he kei hi. Mongyang, Mongyang, Mongyang vel la. Ham, ko. Bro. Ai. Tui la langa chi kit di ka he ya. Chi thei nai lou. Sangi Gangte. Um lou hi o tu pia na ka chapa. Um le pha di ya. Okay, okay. Kana vet de he, bro. Abem. Abem. Taro. Thanlon lam. Wow. Gamla tho chu la na. Ti lang chu gamla lang lampi nom kit ne chu. Ka hung a chu gari ta kita, kita tu ri di ji. This is my son. Hi, tita. Hi, tio. Ka chapa ja cha la ko to. Hi, tita, khat ve. Gollhang dei te ka chapa ya. Okay, okay. Na tupau chu ma chu. Na tupau lit ta kha te. IAS Poigun kati ma chu. Pathen jal a kham, a kham ta. Lekha hung bol thei nan. Kipa um e, ka channel a nahung lut jin. Thank you. Pute nahi chu lungneo hih in. Kipa um e. Kipa um e katu. Khatvei le pan pha sat le. Dama numa kimuto diu. Kinem pumin. Umnau mun chea. Town in kigeldoh jing u hitin. Pi le pu te nahiuvin. Tu le cha te hiuvin. Tua le leiset kol ning liam ka nam mite ho jouse hiuvin. Ngailutna in kikan khom jing ute. Thil ijat kisei hen lang, kibol hen lang. Hijongle ngailutna pan lou le. Imacha lolhing lou hin, hijeh chun ngailutna apan teng le ahimo ding khat jong chu hithei jing. Alolhing lou ding khat jong chu ngailutna jal a lolhinna mu thei ahi. I know, I know, kahet ta chu. Insung khat. Insung khat kihi chu. Kipa um e. Chu hi aphatchomna. Gangte venga Kamlamcha. Okay. Kahet tai. Kipa um in. Ka channel chu najaona group ma khat le ni beh in share nabolpeh in lang. Lampu. Nabol lou le Gangte veng kahung phat phat le kan holdoh tho den hi. Chu them them hi aphatchomna. Imacha hijongle ga phone a ga kimuto a. Tahmel in kimuto hijongleu hen. Phone beh a ga kimuto a. Khat le khat ihina ga kihetto hi. Nom chom lhehna, vah chom lhehna. Chele vale jong nom chom. Nom chom ding tahsan um in. Hichu kihetto uva ahile. Kei ni musoh, ni hetsoh kei diu hin. Hinglip lang hung kating, tui le lang hung jong lang ni het diu hitan kamel a. Mel hoi hoi kimo hai lou hi guys, chi chi na. Niam tah kihol nga nahung kha uva, genthei hahsatna na tabang nan to kha uva, na gilkel dangchah. Ana nei kha uvin le, nin contact thei u hi. Welcome. Lupna gena, nei le chah. Phat lam ngai lou. Thin na bol lou vai le cheng kona hung tho tho di mai. Share ha bol na bolpeh in lang. Ka video jong khu. Apat na pan achan chan gei gei na vetpeh uvo sopite ho. Skip lou beh na. Vet thei behseh hijongle. Hichu camera hi mi abanga upgrade lou hijeh in. Video sem hi ahung hahsa thim jin. Ahivanga nangho ngailutna jal a hung kisem ji hin. Nei ngailutnau, nei katohnau jal a hung kisem thei hamham ji bou ve. Chun ka channel a khun lut in lang, ka video sem ho ka chomcha tah kha nei vetpeh jiuvin lang. Like, share, comment nal tah tah hin pe jing ding uvin, ngailut tah in kitem jing uve. Ei mama ei. Pi le pu i che vana i pi thei dia lom, i pu thei dia lom. Toh le i nu thei dia lom, i pa thei dia lom. Mi gang thei dia lom, ga kihet doh hi. Ei dinga jong kipana khat hin. Toh le i che le va le na jong hin khonopna khat. Na vanna khat na hi. Ya hi. Tuten pi le pu, he pi he pu in tiu le. Pi le pu te dinga jong kipana lentah kinei hi. Kan chai tauve. Dia chu nanu moi toh ka tou hi a, nanu moi lut doh ta kha le. Nang na neh tam o. Bu na neh soh soh hitam. Hung thim jep jing e. Bu hung ju va kit dei te. Insunga um chu a, na mu nom le kan kou thei. Moi. O Moi. Abem. Naosen. Nanao. Nanao. Nama hin kou ra. Pa. Ana nga ta kan kou di. Hung thei ta. Hung ta, hung ta. Ka chanu len pen kan vetsah ding hi ve. Ka chate lah a dinga len pen. Chate lah a dinga len pen hi, guys. Na mu tam? Cheng kon kon ta sang dam ti. Tou tang o hoi ana chi go na. Aja sa chu camera mai um ngam lou. Tulai mong chuti kilhau. Gangte venga hung tu dinga kigel ahi a. Tuni ban um, shutdown um phat nang thei. Jing le hung tou diu hi. Jing le hung tou phat le sa na choh pin la na neh sah u. Na sopinu. Na sopinu le na tute ni hung tou di. Adu du na neh sah u. La sa le mi pu khat. Ok. Chomkhat nung lut na kihet tu jeh un kipa um in. Aban phalou damsel in kimuto kit ute. Kihen tho ran tam ka sam jong kang ta bou ve, guys. Oh, okay. Ei, chu mi hoi ho hi, asam kang vah mong mong e. Koi tabang ngaman nom nom. Ngaman an hung thei u hi. Hung lip langa chu, nga tui thei e tiu hi a. Leimataba dung a jong tu hi chu. Ipi chule. Tun kho dinga live stream bolnau hichan chung hintin. Leiset Koling Lamka nam mite jouse, hiche Min's Kuki Zalengam channel hi. Seima bang un, hepachan ajat pachan in support nahin bolpi jing lang, tale tuni kho live stream a hung lutpi uva, hung kihoulimpi ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Maban in jong kisupport to jing u hitin. Ngailutna kikan khom jing u hitin. Aban video phat le damsel a kimuto uva, damsel a kihoulim kit theina dingun Pathen in umnau mun cheh a damna eipeh tauhen lang. Tuni kho ding chan a chai phot utin. Kakipah behseh in. Chung cheh uva kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen ithangvah uve. Damsel sel u hitin. Aban video phat le kinem tah a, chule ngah lal pumin, hinkho na mang kit ute ti chu. Achaina kitepnau hintin, kakipah e, tuna ding chan a chai taute. Guys, thanks for watching my live stream.